2018 шықәса жәабран 1 инаркны Аԥсны аҵәахырҭатә банк еиҿнакааз акредиттә программа ҿыц аусура хацнаркуеит. Уи инақәыршәаны дарбанзаалак аус зуагьы изымуагьы илшоит 200 000 мааҭ рҟынӡа аԥара кредитла агара. Акредит згарц зҭаху аҭакԥхықәра зхахьы изго ҩыџьа ауаа имазароуп. Убри аан руаӡәк ма дтәанчаҩызароуп, мамзаргьы асоциалтә цхыраара иоуазароуп. Аҩбатәи аус иуазароуп. Атәанчаҩгьы аус зуагьы ахсаалага аԥра рымазароуп. Убри аан аԥара зго аус имуазаргьы ауеит, абанк аҿаԥхьа аҭакԥхықәра рыдлоит уи зхахьы изгаз ҩыџьа ауаа. Убырҭ ирымазароуп акарта аԥра Асбербанк аҟынтәи. Егьырҭ абанкқәа рҟынтәи иаурыжьуа акартақәа уи акредит поручительс иаднакылаӡом. Иара акредит зауа ауаҩы акарта аԥра имамзаргьы ауеит. Амаҵамара бааԥсы ҳәа акагьы амаӡам, изламаншәалоугьы убри ауп, апоручительцәа ҳәа ҳзышьҭоу акарточка аҟынтәи ирхырхуа иалагоит, акредит изымшәакәан дҟалозар, акредит згаз атәылауаҩ. Акредит згаз атәылауаҩ акарточка ахьимам аҟынтәи иара дааины имацара амаҵ азиулароуп иигаз акредит. Ианаамҭоу апроцент ишәароуп, ианаамҭоу иигаз акредит ахаҭагьы маҷ-маҷ иргьежьлароуп. Измыргьежькәан даныҟала мызкы ицәыбжьаха нахыс, апоручительцәа рҟынтәи иааҩшаны убри ишәараны иҟоу убри амза азыҳәан апроцентгьы акредитгьы зхахьы изгаз ауаа ирхырхлоит акарточка аҟынтәи. Акредит згарц зҭаху атәылауаҩ шәҟәы мацара иманы абанк ашҟа днеиуеит. Акредит шықәсыки бжаки ҿҳәарас иамоуп. Уи шықәсык 24% артәоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Амилаҭтә банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа ари аҩыза апрограмма аԥара иаргәаҟуа ауаа рзы ицхыраагӡа дууп ҳәа дахәаԥшуеит. Апроцент маҷуп ҳәа узҳәаӡом, аха абанк аҭагылазаашьа гәаҭаны, еиҵаны иаҳзыҟаҵаӡом, иҳәеит Бараҭелиа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.